Ça filme? Putain, ça filme! Salut, c'est Nicolas de Mag. Désolé, je suis fatigué. Ouais, fatigué. Non, sérieux. Aujourd'hui, donc, on va parler des bruitages. Des bruitages? What the fuck? Alors, les bruitages, d'après vous, qu'est-ce que c'est? Un ensemble de bruits. Et depuis que je suis tout petit, je vais faire énormément de bruits bizarres, marrants, effrayants. Et on me demande comment je fais ça. Tout simplement parce que j'entends le bruit juste à côté de mes oreilles, par exemple, hein. Ou en regardant la télé. En fait, je sais faire la fleur avec ma langue. Elle est belle ma langue, hein. Flair. J'ai fait une seule fois. La meuf, à ce qui paraît, c'est parce que elle faisait tellement son chien que voilà. Moi, j'ai vu faire, j'ai testé, j'ai su le faire directement. Il y a quoi d'autre? Bah, le bruitage, en fait, on a complètement dévié. Bah, alors, le bruitage, je vais vous faire donc quelques bruits, hein. Par exemple, le serpent. On me demande comment je fais les serpents. Comme ça. Je fais du vent entre ma langue et le palais. Et je fais bouger ma langue à une vitesse folle allure. Ouais. C'est flippant, hein. C'est flippant, c'est flippant, c'est flippant. Reviens là. Eh ouais. Je sais faire des armes de guerre. Attendez. Je sais faire ça, ouais. J'ai raqué mon cou. Ça fait mal. Parce que voyez-vous, par ma copine, je me suis fait percer le tapant. Ça fait bobo. Et ça a craqué juste là, en fait. Et le tampon, il est là. Donc là, c'est rapproché. Ça fait mal. Bref, en bruit, qu'est-ce que je sais faire? Je sais faire ça. Vous avez donné hein, la voiture. Vous savez faire quoi, vous, comme bruit? Hein? Moi, je sais faire le chat. Le chien. Je suis flippant. J'ai souhaité au professeur de langue. Je sais faire quoi d'autre comme bruit? Ouais, je sais faire des grimaces. Ça va tomber. Ça va tomber. J'ai honte. Pourquoi vous me suivez, vous? Non, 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 non. Nous allons continuer les bruitages. D'accord? Bon, écoutez, on va arrêter de faire le con. Non, sérieux. Des bruitages, il y en a énormément dans la vie. Écoutez, vous savez quoi? Vous allez vous voir vous-même, hein. Vous m'y rouillez fortement. Oh, oh, coucou, ça va? Tu ne me vois pas. Ça sert à rien. Ça sert à rien. Non, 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 bah non, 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 bah non, ça sert à rien. Non, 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 bah non. En fait, je suis très inspiré là parce que voyez-vous, quand je peux, je regarde des vidéos, énormément de vidéos. Jimmy fait le con, les clichés de Jigme, Cyprien, Norman, Squeezie, Kevin Vinquet, Dutch Murder et plein d'autres.
Mais écoutez, vous savez quoi? Si jamais vous trouvez des idées de vidéos complètement disjonctées, que vous voulez que je discute, des blagues marrantes, écoutez, des défis, de quoi vivre? Du fric? Non, je déconne. Écoutez, c'est ce que je vous dis moi. Éclatez-vous dans la vie. Bon, je continuerai à vous le dire. Mais vous pouvez toujours le faire sur ma page Facebook. Nicolas Domingue Fifoux. Non, Nicolas Domingue YouTube Fifoux. Pourquoi Fifoux? Parce que je suis fou. Et bientôt je vais faire une vidéo avec un pote, des potes. Nico Enco. Ouais. Toutes les vidéos que je ferai avec mes potes. Qu'ils soient sur YouTube, pas sur YouTube. Écoutez. 28 abonnés. C'est magnifique, je vous adore tous. YTP, si tu veux toujours plus de moments comme maison, demande aux autres de m'en mettre. Y a pas de problème. Et Dutch Murder, ouais, tes commentaires sont complètement disjonctés. Mais ça, c'est parce que dans ta tête, tu prends trop de drogue. Ouais. Parce que dès que je peux, à chaque fois que je me connecte, je regarde les commentaires. Pour savoir si vous me trouvez marrant, pas marrant, con, stupide, fils de pute, bâtard. On peut détendre, hein. Écoutez, moi je vous dis à plus. Éclatez-vous toujours plus. Amusez-vous, abonnez-vous, aimez mes vidéos, aimez-moi, riez, demandez-moi des défis, mettez toujours plus de commentaires. Si tu trouves d'autres trucs à dire, mets-les en commentaire. Si tu trouves des blagues à dire, mets-les en commentaire. Défi. Si jamais tu veux faire des vidéos avec Mike T sur Bordeaux, mets-le en commentaire. Ou un cœur, mets-le sur ma page Facebook. Peut-être que j'accepterai, y a pas de problème. Et donc, nous allons nous dire ciao. Sur une petite danse. Et je vous dis tchuss les gens, éclatez-vous toujours plus. Tchuss.